Amaizi aga gatongoziibwe ahari Kwerebera Primary School. Amaizi gariho? Bwanyima ya Rotary Club eya Mbarara okukora okucondooza omu gomborora ya Kicuzi, bakashanga ngu ebyaro mushanju harimu Rwenzigye, Katongore, Karuhisi, Rwebiyongi hamwe n'ebindi abatuura bakaba nibataha amaizi g'ebyagaana barikugagabana n'enyamaishwa. Abantu bariyo nibanywa amaizi na n'enjojo na n'ensere n'enuuma n'engabi buri kimwe kyona kandi bariyo nibarwara munonga ahabw'okunywa amaizi mabi. Kwonka hati ahu bakoreire amaizi ago, abantu ahu batandikire kunywera amaizi ago, okurwara kugizire kuta? Kukakyendeera. Mbona abantu baingi bakufa munonga, bakufa omu mwika ogu, oshanga ngu buri wiiki nituziika abantu batari ahansi ya ikumi, buri wiiki ebiro mushanju harimu abantu ikumi bakufa so kandi tutakumanya na n'ekikubareetera baafa. Mbwenu obu twabona amaizi marungi aga agari clean, ninteekateeka ngu okufa kwaza kukyendeera. Etumazireho miriyoni zirikwingana 15 kandi oburaingwa bw'amaizi nibwingana kiromitazi 19 kuruga aha source kuza aha taapu eza muheru. Purojekiti erimu tapusi 37 kandi nesavinga ebyaro mushanju kandi toto y'abantu abakubenefitinga boona nibingana abantu kashanju. Okureeba oku purojekiti egi eraareebererwe okurenga emyaka 20, Ishmael Mitooma, Purezidenti wa Rotary Club eya Mbarara ashobooroire enkora etairweho. Mara kungambira kumpa report ngu chairman w'amaizi so far aine miriyoni 13 plus aha account ezi abantu bashororiize so hagira akataapu akaafa ezo esente nizo zikukozesibwa kukarugaruzaho hagira mufure hagira pipe eyabaruka kugitereeza bakagirepeyaringa. Mitooma agize ngu bakeegyesa abatuura obwe barikuteekaho obukiiko aha byaro oburareeberere amaizi aga. Through the trainings, groups zoona omu areas ezi amaizi aga gakuhikamu baine obukiiko bw'amaizi kandi buri kakiiko kaine chairperson orikukorekitinga shiringi rukumi user fees kwenda ngu nyenkyakare kuturabe twagyenzire nkoku twahandinga over project egi kibaasike kureeberera amaizi gaabo. Twayombeka na n'ebyigo bina aha mashomero, bibiri ahari Kwerebera Primary School kandi bibiri ahari Irimya Primary School. Habaireho n'empaka z'okwegyesa okunaaba omu ngaro ahagati y'abeegi b'amashomero ga purayimare kandi bakuru b'obukiiko bw'amaizi bakwatsiibwe amagaari okureeba ngu batambuza gye emirimo yaabo. Adolf Ayoreka, TV West.